manihita sarabukna. At dorang sutakot ka pasarmanata di budarion. Tapara di marohan at pikirata. Jumulu mahita martanyang di bagasan rohat tabi. Martanyang mahita. Amin. Marin di mahita siya di nomor 110 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite guarni di batama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni kot di perbadian at magpalangit dot tanapon. Amin. Tigor do akadalan ni Jehovah, jalahalak partigor mardalan di sini. Alayang ko halak parjahat, tarsulat do di sini. Haleluya, martanyang mahitang. Ale Tuhan debata para siroha jalan naponan. Mauliate dok kami ala di pabisako tuhami barita nauli namanodani rohanami ay ala ni ubahin hutadahami ho dohot lomo ni roham di pangido rohanami na yung mangulahong lomo ni roham hami sa liling dimunhon jalan na yung martua hami bahinon say parbadiyay marohanami marhite-hite tutim jala pardugoy mahami mangorong hisak-hisak dohot manggotakon roha portibyo say palas marohanami mangoloy ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debatato epistel di pantanyangata di Bodarion tersurat di Yeremia pintu 22 mamuka sada saat rodi ayat siang. Boti hata ni Jehovah tuat mahon bagas ni raja siang juga jala hatahon magisi atau donon ma tangihon ma hata ni Jehovah ale raja ni juga nahudul di atas bangsa ni si David ho dohot akan aposong dohot nani rajaan akan abongot tu akka harbangan buti hata ni Jehovah rado di hamu mahuhum dohot hatigoran jala palua hamu natarsamni siya tangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mapahin gogo tu halak dagang tu natading dilamping dohot tu namabalu jala unang dulsun hamu mudar na sumarpikot di inganan ay mono di rado ti hamu hataoteng
Saya dong do masuk pintu-pintu ni bagasan raja akan namar habangsa di sidapi akan namar sihudul di hureta dohon di hoda nang ibana nang akan aposona dohon nani rajaanna alay uloso di tangion hamu akahataon nunga pola marwari aku tu diriku minna Jahuba ikon gabi halamonan bagason ay sawanon to hata ni Jahuba taringot bagas ni raja siyan Juda gileat dohon yan diaw alepuso ni Libano ikon gabi halamonan toho bahidokku gabi huta akana somar panisi jalaaw padirihon dupakho akajol mapangago mangaloho ganuk mardongan senjata nasida manabahaw ares akan napinilitmu jalan naman ipalhon kubagasan atin jala dorog bangso mamulus siya labong taon jadi dogbema ganuk tulungan na buwasan kung sumuni ni Jahuba taon nasa ibulon jadi dohon nasida mak ala na nabikon nasida padan ku Jahuba di bata nasidai jala bersombat waktu di batas lebar uhud mangoloi nasida ima sahatna martua doakan aku mangihon hata ni di bata jala lau beusat amin. Marende hidasan nagdi nomor 22 ayat 1. Martang yang makita asini rohama di kamu dohot dame sia Tuhan di bata amata dohot sia anak Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata turupuk jamita di tengah-tengah ni partang yang otta di bagasan opason imana tersurat di Evangelium ni Matius di bidu 27 mamuka mention ayat 27 sahak rodi ayat 20 walu sonoma didok disu marjaya mahamu simoto surat dohot pariset kamu pangasi adi parsapuluh kamu lo aka suasuanan namet-met alai dadindo aka patik nau mau di baik kamu song katigoran para sirokau dohot habur juan siulau do nasadawan alai unang matadin nasadaan hamu partugi nama pitung di pasisi hamu do rongit alai ia gajah di butut hamu do
marjia mahamu siboto surat dohot parise hamu pangasih ai dipayas hamudo panginuman dohot makuk siap duru habe marisi padubodo dohot perkaduk puson ho parise nama pitu parbagasan ni panginuman ni majolo payas asa gabi ias nang buruna marjia mahabus boto surat dohot parise hamu pangasih asyumat dohamu tu tanoman nakinaporo akan adinggan berlengan siap dulu habe marisi huli-huli ni namate dohot nasa narota tongon songoni hamu tigor hamunian idaun ni halak siap dulu alai anu di bagasan gok pengasian dohamu dohot nasa hukum imam sahatna damang dainan nakinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay ngulu namun apihik imasa sikap pangalahon hita colman na jujuk di kuari nasi baula-ula basa didok na kabingun nasi baula-ula ala memang tahide dui siang parangena idau song na bagia rupani HP rohana manguluhi idau song na burju idau song na tulus rohana idau song na seret rohan alai anu di bagasan hati-hatena di bagasan rohana saya naik mengagodo di tahir rohana saya naik mengulau-ulau lejak di tahir rohana pangalaman nasi sokonoma nabu itaida jupang di tongah-tongah ni sikap di tongah-tongah ni pangalaho di tongah-tongah ni parangi ni halak parise dohot siboto surat ujung molo di ngulu nasi ganupari saya dipatubuhon nasi do kualitas kerohanian ay masay bagiado nasi ngulu nasi pe ngulu na petis idaw hape jojot papahinan nasi saya mangarsahi ngulu ni rungan na jono lungobi mamarsahi ngulu ni akan nababalu ngulu ni akan namek dohok ngulu ni nasoko somarang somarina saya dipatari dahon nasi do pertanyaan namar nuni asa dipuji halak nasi di rohana HP asli ini dipolukan nasi do ngulu ni akan buru-buru nama baru di pasiak-siak nasi do ngulu niaka nasumar kira-kira hamu kamang do tangkainan kami diterpukong taidama bagas sungguh dia dosa sitongna pangalako parange ngulu ni halak parise siboto surati najujuk di kuari ngulu nasi paula nabuhi kaya si pasidingon ni hita namang huto Jesus Kristus dia mah pangalahon nasida nga para syulo diturpukon di batari dahon nasida do pangalaho nasay maralo to hati korang nasay maralo nang tuulaon para sirohaw naso dihapurhon nasida lahmar parangnya tu habur jual. Itu na jumpak sa tonga-tonga ni halang parise ujung.
Sahira na berjuru nasida manggarar kewajibanna, manggarar tanggung jawabna, hobar tu aturan ipatiki, tutung atongannya ke pangkumi, habe laos mati tunggu nasida, laos dipasiding nasida do, tutup mata do nasida, tu si tahunun, tu penderitaannya kacau mana enak, tu si tahunun dimulunnya kena fokus. Tutung-atungan ni mulu ni aka na marhapanan. Manang ditendus na sila doon. Mulu ni aka natra marginal. Aka natra pinggirkan. Niat itu ulima melosai untuk kita joma. Manggarar pajakta. Manggarar tanggung jawabta. Itu pemerintah. Manang itu panggonggongi na masalah. Ay soong katarida tanggung jawab tadi. Soong warga negara yang baik kita. Itu katongan di sana parpangsa. Mana itu katongan ni lahu maradu punaka pagunggungan. Ali itu katongan ni tanggung jawab tadi. Laos di sini tong sasitong na di pataridahon. Asa ikaw sahay batu buholot ta. Sikap na peduli. Sikap na empati. Sikap na say marpanarihon ngulu niya ka na nagdag, ngulu niya ka na dangon, ngulu niya ka na sumardiha-dihay. Ulo tayo ingot, hata ni Jesus takas doy didok. Lahu pataridahon sa mudya ngulu niya ka na mangyuto Jesus asa peduli empati. Sumarihon ngulu niya ka na mepet. Didok Jesus. Nasa nabi nahimuna tu sada sang angkikku namek metor na tuawi dibahikam imana parjulu na tabereng siapa ngalahun ngunu ni halak parise si foto surat alin dapat dua hon tabereng do pangalahon na sida disikap habok kusong. Taboto do kamang utakina nami jolma namokus dijuk do dekuari imang mulu narakus jalan untuk suhiadoi madok cukup di muluna dakya madok noni di bagas taruhana nungatuk somal do halak namokus gak bisa ipatari dahonon na do sikap naserakah di tonga-tonga ni muluna marado po na jom naholan na mangay narikot tu darina jolma naserakah ima na kinuaran na parjabar gudang na sopola peduli tu perasaan ni nang akad na jom Hamak kamang dotakan na nami atar torok do nuaing colma nasomono di partikian na parpudion nian nunga mamoray bana gudang hartana tibodo kedudukan na tibodo jabatan na alay sa ditahirohan na pemarantal. Saya ditahirohan na lau batu pak korupsi. Saya ditahirohan na lau madobo hak ni akka. Ngulu niya ka na pugos. Ngulu niya ka na sumardiha-diha. Hangwa ka mangutakan na nani. Mulo say masa pangalahon na sa samuni. Dia mabakolhon na. Namoray lamamora, napukusi lamar pukus. Yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Napatuluhon. Tidak masuk dia pangalahon ng ngulong ni hanak si boto surat. Dohot parisya pucu. Ima marpangalaho na munakit.
Ola dipatudos Yesus nasida, dipatudos Yesus pangalahon di anak Parisei, doa sepato surati, tudusun tanoman nahinapol. Ima bagaikan kuburan yang dicat putih. Di daun set dulu masa uli, HP di bagasan kuk akka huli-huli, duduk di bagasan tukun marotak akan abusuk. Puasa di dua hari nasida akan abu nabi. Kalau memang taboto do molo di gua hari mun bisa sadahalak abu nabi, aladang saurdut hatana doh paragena. Tak sadaran hatana doh parulauna. Ala kuk si palesyan muluna. Ala kuk si paula-ula. Nang nguluna si kanupari. Ala di ima akas do Yesus asa saya tapasidin pangalaho manang sikap perangin ng nabi. Alay jero do Yesus yula konota. Saya tahu lah mah holong ni roha. Saya taradu timakukum hati koran dohot hasik tona. Saya taparanye homma ulu para sirohaon. Lumo bima maradupon akadung ajoma. Nadangoli. Maradupon jolma na pungkosi. Maradupon jolma akan ami meti. Maradupon jolma laso markiha-kiha. Saya ukak marohata. Tumangihon sitaonon nasiya. Mari kita dengar jeritan orang-orang kecil, orang-orang yang tertindas, dan jangan kita bertindak sewena-wena terhadap mereka, supaya jangan menambah derita mereka. Alai jadi pasu-pasu mahita kangang dotak kaidanan, pasu-pasu tuna umalia kita. Itak nina terbaik kita, saya mangulu mahita di bagasan roha nasai marpanarihon. Jalan masih urupan, patuba, akan adegan tu salut halak. Saya marpanarihon mahita jalan mangulu di bagasan nasai mian di bagasan ngul para sirohawi songon amai para sirohai naik songoni nguluta di tonga-tonga ni sadok nguluta si ganapari saya dipatau Tuhan tamahita patuan nasi songoni jalan saya dipasu-pasu Tuhan tamahita asa ke dipasu-pasu kita itu akan aku melihat kita. Amin. Masai uli hatam Tuhan mamakulingi kami. Asa gabi mangulu kami. Mangulahon hasil tongan. Di bagasan nama berjuang kami. Jela mangulu di bagasan ngulu para sirohai. Songoko ani di bata para sirohai. Songoni ngulu nami. Saya patupa nadikan. Marado podongan nami coma. Terlumudi marado pun ngulu ni akan nami. Marado pun ngulu ni akan patut sipupan. Marado pun ngulu ni akan pugus. Nasumar dia. Tuhan
Saya tahu kami. Saya urupi kami. Laho patupa. Ulau ngurna sesungguhnya. Saya siding masakan itu tuh. Pangalaho namar si paula-ula. Pangalaho namar si palesya. Pangalaho namunapik. Alay saya rahut mahami di bagasan holong nasyako jalasay niyak kami mangaradoti uhum hasitongan uhum hagikoran nasyako aliamak perbinkan nasya pasu-pasu mahamikan pasu-pasu sudi ruas kehurian di kanuk ingarana, di kanuk pulauna. Saya sarihok kami di sudinariko di mulunami. Hobar tunasa nomoneroham. Lehon tukan hahi sarong, jak kadongan nami nagali pamatang. Manang alana marsahik. Toktong ma urupi nasida Tuhan. Marhidi para sirohawi. Sestaruli Tuhan dihamalun manisahim. Dihahimasong nang digogo na ibarbe. Sahi paluasani markuko laho mangulako nasalo kamerohan. Dito nga to nga ni situasi ni portibiondo ang tsunami. Dinaso marhaw juga dope sahit COVID-19 siya. Asa na yung rak mahami tutu mayag jamot to diri namin. Magjaga hahi paso namin. Mariti na sa uduk kami Tuhan. Tuwa kaaturan na tumatuhon ni bangso na pamarita namin. Mauliagi maliho Tuhan. Asing ko kami. Ho madihami, jala kami madiho. Marito Kristus Jesus Tuhan para siruhay. Martangiak kami Tuhan. Amin. Mari kita siap ke nomor 404 ayat 2 Dohot ayat 7 Laos tapapuma piliatan.
Pasahat kami masih nani rekon itu kami pilihan kami Tuhan. Saya jalan may kaliwa na khusus tujuan. Pasu-pasu may jalan ramuti. Asa ko para siya kami pilihan pati pulkon harajaw. Di tonga-tonga ni Kuria dohot di Portibion. Ukay maruhan namin marhiti-hiti din. Asalam terdahami kudang disilehon-lehon itu kami. Asalam kir-kir kami matok mauliate Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Rahmat mahitan itangian hato patay. Aliyaman namin na di banwa gijang. Saya tinarugadia magkuaro. Saya Roma harajom. Saya saot malaman eroham di banwa tongam. Songon na di banwa gijang. Lehon matu kami sa garion hanguluan siapa. Saya sama dosa nabi songon panesan nabi. Di dosa ni dongan na marudusan kami. Unak kami to ihoto pangucunan. Balua makami siya pangaku. Ay hodo na kuna harajaw. Dohot hagukuhon. Rodi hasan hapon. Salili-liling na. Amin. Asli rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di mata Allah. Dohot para seorang di tordi parwediya iman. Nama dengan kamu sama